¿Cuáles son los mitos y realidades en torno al perro? Esto lo veremos en este capítulo. Bienvenidos, esto es Dame la Pata con Andrés Salamanca. ¿Es importante que una persona tenga patio o tenga jardín para tener un perro? No, bueno, obviamente depende mucho la raza o el tipo de perro que puedas tener, ¿no? Creo que no es necesario si se lo cría con mucho amor y si se lo educa más que todo. Sí. ¿Por qué? Pero a veces para que se distraigan y estén correteando. Y también necesitan un poco de libertad, porque a veces en los departamentos es muy estrecho. Y a veces otros perritos son que tienen mucha energía. Es una mejor manera de educarlos también a los perros. Hay muchos mitos y verdades a través de la tenencia de un perro. Vamos a desmentir algunos, por ejemplo, como el espacio. Para que una persona pueda tener un perro estable, emocionalmente estable, contento y feliz, no es necesario la cantidad de espacio, sino al contrario, el tiempo. El tiempo de dedicación es muy importante para el perro, ya que es un animal social. Al igual necesitamos en este tiempo cubrir todo un tema de necesidades, así que el tiempo es lo más importante. Si ustedes tienen tiempo superior a unas 3 a 4 horas, podemos tener perros de energías altas o a medias. Si tenemos menos de 2, 3 horas, podemos tener perros de energías bajas. Pero si al contrario no tenemos ni 1 hora o 2 horas al día, es mejor no tener perro. Nos podemos ir por otros animales mucho más independientes, como es el tema del gato. Pero el espacio no es una determinante. Si usted tiene un espacio muy grande, tampoco les va a certificar o les va a asegurar que ese perro va a estar estable. Tenemos que sacarlos. Recuerden que el paseo es un tema de experiencias para el animal. Por lo tanto, si no damos paseo y los tenemos encerrados en patios, por los más grandes que sean, vamos a tener problemas de ansiedad. Así que mi invitación es a sacar a sus perros, a darles más experiencia. No los dejemos encerrados. Si tienes un departamento, pero tienes suficientemente el tiempo para dedicación, no importa, puedes tener perros. Así que hay que mirar, es nuestro tiempo, nuestra vida, cómo organizarla cuando un perro llegue a nuestra vida. ¿Crees que está bien sacarlo sin correa? Sí, yo la verdad igual creo que depende mucho del tamaño, porque obviamente un perro que es grandote no lo puedes controlar con la fuerza de tu mano, ¿no? Con correa, porque a veces se escapan y por eso hay accidentes o pueden morder o que otros no son sociables. Entonces yo digo que es importante sacar siempre con correa y en un lugar dejarle que corretee y después llevarle con correa. Sí, para mí sí, porque ya me lo robaron, en descuido me lo robaron. Sí, para mí sí es necesario que tenga correa. Muchos de ustedes, o muchos de los requerimientos que a veces tenemos los clientes aquí en el Centro Tagua igual, es cuando nos piden que quieren que los perros caminen sin correa. Y esto es un mito que tenemos que empezar a atarnos de la cabeza. ¿Por qué? Porque aunque sí nos gustaría a todos caminar y que el perro nos haga caso de 100% cuando camina al lado de nosotros, también es un poco irresponsable. ¿Por qué? Porque la correa, el trabajar al perro con la correa es un tema de control del animal. Recuerden que en Latinoamérica, por lo general, y aquí en Bolivia, la cultura ciudadana no es muy alta. ¿Eso qué quiere decir? Que los autos no paran en las esquinas, no tenemos mucha cultura vial. Un perro no puede ir sin correa. ¿Por qué? Porque puede ser peligroso para el perro. Puede haber un ruido muy fuerte, un petardo, puede asustar al perro y el perro no lo vamos a tener en control. Entonces lo que tenemos que entender siempre es que la correa hacia el perro es como una línea de comunicación que tenemos, es un lenguaje que tenemos entre el propietario, el guía y nuestro perro. Así que está bien soltarlo en ciertos contextos como un parque donde hay bastantes perros, una plaza, si nos vamos a las montañas o qué sé yo. En esos espacios sí es bueno soltarlos, pero si vamos por una vereda siempre el perro tiene que ir con correa. Así que no más, por más que nos guste y nos soñemos con que un perro camine a nuestro lado, es importante entender que esto es peligroso y un poco irresponsable. ¿Tú sabes qué hace tu perro cuando tú no estás en casa? No, pero usualmente yo lo llevo a todo lado. Pero ¿no te imaginas qué hace?
Si es que no lo dejas, digamos, lo dejas. Usualmente, digamos, cuando el mayor tiempo que lo he dejado, se ha puesto a comer, a dormir creo. No sabría decir. ¿No se imagina? No me imagino. Supongo que estará ahí tranquilo o esperando a que le saquen. Aunque no me crea, tenemos una comunicación. Entonces, yo le hablo antes de salir a la oficina, le digo, entiendo trabajar, no vas a destrozar nada, vas a quedarte quieto y tal cual. Cuando dejamos solo a nuestro perro, pensamos la gran mayoría que nuestro perro va a mirar al techo durante las 6-7 horas que lo dejamos solos y no va a hacer nada. Recuerden que sus perros también necesitan actividades en el día. Como nosotros tenemos actividades en nuestros trabajos y en nuestro estudio, nuestros perros también tienen que generar actividades. Es muy importante cuando los dejamos más de 4 o 5 horas dejarles actividades. Juegos de estimulación de olfato, algunos juegos creativos que pueden ustedes buscar por las redes sociales o por internet para hacerlo. Pero es muy importante que ustedes entiendan que los perros no tienen que estar solos durante mucho tiempo sin hacer nada. Obviamente hay que desarrollar las emociones del perro. Es muy diferente un perro que podemos dejar solo 4 horas si antes hemos jugado, descargado energía, estimulado al perro, que un perro que no hemos hecho nada de eso. Obviamente el perro en el cual no hemos estimulado va a tener procesos de frustración mucho más altas y va a empezar a ladrar, a morder cosas, a aullar y todo ese tipo de cosas. Por eso es muy importante descargar, cubrir necesidades de nuestro perro antes de dejarlos solos y obviamente dejarles ciertas actividades. Esto nos va a ayudar mucho, así que quitémonos de la cabeza de que los perros pueden estar solos en las casas y dormir todo el día. Lo único que están haciendo es conteniendo ansiedades y frustraciones. Recuerden que cuando ustedes tocan a un perro, lo acarician, los acariciamos, los besamos, los abrazamos, estamos enseñándoles que esa emoción que tienen es correcta para nosotros. Es más, muchos de los problemas de ansiedad que tienen en casa es porque el mismo propietario aprueba estos comportamientos. ¿En qué sentido? Llegamos a casa, nuestro perro nos saluda de una forma muy ansiosa, casi que nos tumba y nosotros acariciamos estos momentos. ¿Qué le estamos diciendo al perro? Que estar en estados de ansiedad está bien. Por lo tanto, cuando el perro vaya en una correa o en otro contexto donde nosotros no nos guste la ansiedad, el perro tiene confusiones. Por lo tanto, es muy acertado que solamente toquemos a nuestros perros cuando tienen estados de calma. Ahí es donde nos acariciamos, los besamos y demás, para también que el perro empiece a asociar que solamente en estados de calma va a recibir el cariño humano. Eso es muy importante entenderlo cuando hay gente delicada en la casa, como señores de la tercera edad o niños muy pequeños. Enseñar a nuestros perros a que solamente el contacto humano es con calma, con la emoción de la calma, es muy importante. Así que yo sé que estamos muy emocionados de tocar a nuestro perro, pero pidamos antes una obediencia, un sentado o estados de calma antes de poderlas acariciar y poderles darles todo nuestro afecto. Nos vemos la próxima semana en Dame la Pata con Andrés Salamanca.